Okay, you wanna open it? Okay. Open it. It's your Christmas wish. It's okay. Go. Sige, gisi bisan asa. What is it? Baby. Do you like it? Oh, yeah. Say thank you, Adi. Kiss Adi. Kiss nami pod. Kiss nami. Say thank you. Are you happy? Oh, yeah. Mabutangan siya og kalo. Let me see. Anong to sa imong... Anong to sa tawag, anak? Barbie. Barbie. Plantaw, ipatubang. Ipatubang diri Plantaw sa imong Barbie, ipatubang. Wow! Pretty Barbie! That's your pretty Barbie. Happy? Really? Ang sinawang sa happy? Mama to baby. Mama to baby. And then Sunglass? Toro. Abe. Ako be. Saan man? Asan naman sunglass? Ano na? Tara. Adik, dool. Wow. Kalo. Kagana sa iyang hair. Sige, magkalo na po siya. Maiputo ni ha. Iputo ng umanak magtulog. Mag-sleep na kay tapad na ni mo. Pretty siya, pretty. Kantangan yung bukod. So this is your kindness, Barbie.